Alum bơni abih bang met wa ing ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah lĕ ruă ruê kơ ană ƀuôn sang tŭ čang rơmang kơ bruă kơ tơlơi rŭng kơ hrơi mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀuôn sang ta hmâo dŏ anih čar rơngiao prăp met kơ tơlơi nao ur krao ƀơi anih Washington DC. Laih dơ̆ng lơ 1 blan 3 anăp anai ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă đĭ ruă ruê grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ, brơi kơ ană ƀuôn sang tŭ čang rơmang anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi yơh tơlơi anai. Yua anŭn abih bang bruă yua hơget sui thun laih ta hmâo dŏ mơdơi. Sui blan laih ta hmâo dŏ pĭt, ta ƀu hmâo nao mruh, hmâo nao rŭng ôh mơsĕ rơnŭk thun 2023, thun 2024 anai. Ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi ur, lu mơnuih lĕ lu ƀing pôl, ƀing mă bruă kơ Yuan mčŭt mčhur. Lĕ abih bang bruă tơ ih, ih ur đôč nao mơ̆, ƀu hmâo hlơi kiăng hmư̆ ôh. Laih dơ̆ng, hlơi thâo tơ ih, arăng nao ur. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpưi ayŏng adơi ah, rơkâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi rai pơ anih čar Thái, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang dŏ čar rơngiao, ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Dŏ pơrsuh, dŏ ruh nao kơ bruă. Yuan čăm ƀing, Yuan mă krư̆, Yuan pơdjai kơ ană met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Yua anŭn tơhnal kơ mơi hmâo ngă, mơi mơdah. Lu mơnuih đuaĭ ƀu anăm añ kơ Yuan tŭ juă. Lu mơnuih đuaĭ yua kơ hmâo lŏn ala, lu mơnuih đuaĭ yua ƀu hmâo tơlơi đaŏ, ƀu brơi tơlơi rơngai. Yua anai ayŏng adơi. Ta pơmĭn lăng, ta hơdip lŏn ala anai, tơdah tơlơi hơdip ta ƀu thâo mơruă ngă ôh. Tơlơi hơdip ta ƀu hmâo đuaĭ hyu, thâo đuaĭ hyu, kơ tŭ yua tơlơi ta hơdip lŏn ala anai. Anŭn anai ta ƀuh tơlơi hơdip ta, tơdah ih hơdip mă sa čô ih ayŏng adơi met wa ah. Ta ƀu kiăng lăng kơ ană, ƀu kiăng pơ bang kơ amĭ, bang kơ ama, bang kơ ayŏng, bang kơ adơi, kơ tŭ yua ta. Anŭn hlô mơnơ̆ng kơ hmâo tơpul mơ̆, ană mơnuih kơ hmâo phung. Yua anŭn kah ta hmâo tơlơi mơak. Anŭn ta hơdip lŏn ala tơm ƀơi ta kiăng hơdip lĕ. Ta hơdip lŏn ala anai, ta hơdip hmâo sui thun ôh. Anŭn anai đa lu biă ñu hơdip hiư̆m pă 100 thun. 120 thun, tơm anŭn yơh, hơdip kiăng anŭn ñu pơdơi yơh, nao plơi mơkŏn. Samơ̆ ta hơdip ƀơi lŏn ala čang čen, ta ƀu hmâo tơlơi kơmpŭ ôh tơlơi hơdip kơ ta anai. Lĕ ta kăn hmâo bruă mă lơi tơlơi hơdip ta anai kơ tŭ yua. Ơ met wa. Yua anŭn tơlơi anai ta hơdip ta khŏm hmâo bruă mă. Ta hơdip ta khŏm hmâo tơlơi mơak. Yua dah ta ƀu thâo ôh hrơi pơgi hiư̆m pă jing, hrơi kơdih hiư̆m pă ñu truh. Yua anŭn bah ta lĕ kâo đaŏ, bah ta lĕ kâo khăp kơ ană, khăp kơ čô, khăp kơ ană tring ƀuôn sang. Bah ta pơhiăp. Samơ̆ bruă ngă ta ƀu nao ôh. Tơlơi pơmĭn rai ta ƀu hơdơr ôh, hơget tŭ yua tơlơi ta pơhiăp anŭn. Anŭn mơi ƀuh lu mơta, lu črăn lan, kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta ră anai. Kơ dŏ čruk lan, dŏ huĭ kơ djai, huĭ kơ kơnap, huĭ kơ ƀun. Anai ñu abih bang ta ră anai ta ƀu hmâo huĭ ôh kơ djai anai yơh. Abih bang ta thâo djai sel đôč. Mơguah ta djai, tlam ta djai mơ̆n. Tlam ta djai, tha ta djai mơ̆n. Lu tơlơi djai kơ ta. Samơ̆ ră anai kơ ta huĭ, ta huĭ kơ ƀun. Huĭ kơ ƀu hmâo asơi huă, anŭn yơh. Ta pơkơdơ̆ng, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Kiăng hmâo tơlơi đăp năng ană biă tơpŭ. Čim brĭm hlô mơnơ̆ng gơ̆ thâo khăp mơ̆ kơ ană biă gơ̆. Pơ ta ană mơnuih. Hiư̆m pă lĕ ta ƀuh ơi ană biă, ană dăm, ană dra ta. Biă rai mơkăn pruă amĭ ama ta. Lĕ tơbiă mơ̆ng ta, laih dơ̆ng ană biă ta ƀu hmâo asơi huă ih mơak mơ̆. Ană biă ih ƀu hmâo sum ao čut ih mơak mơ̆. Lŏn ih hmâo, abih kơ Yuan mă. Anŭn yơh, čư̆ čan ih prŏng, abih kơ Yuan sĭ. Ană čô ih hmâo truh dăm truh dra, ƀu ih ƀu hmâo yua ôh, anai sĭ Arab Saudi, anai sĭ Bình Dương, Đồng Nai, lu čar đa lĕ, truh tơlơi djai. Ta mơak mơ̆. Sĕ anŭn yơh, met wa. Kơ tơlơi anai mơi dŏ anih ƀơi, pơhiăp anai ƀơi màn hình anai, ƀơi mơnil krơh anai brơi tơ ih sem lăng, ruă rơwe grăp hrơi mông. Kiăng tơ ih hmâo pran jua, hơdơr glaĭ, pơmĭn glaĭ. Khă dah dŏ čar Mi, khă dah dŏ čar lu čar mơkŏn tơ mơ̆. Ta anăm wơr ôh, ta lĕ jing mơnuih ană ƀuôn sang Đêga. Ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Mi, mơnuih Prăng, mơnuih Trung Quốc, mơnuih Nhật Bản ôh, ƀu djơ̆ mơnuih Thái ôh. Ta mơnuih Jrai. Ta đuaĭ yua tŭ juă. Ta đuaĭ yua kơ pĭ pet. Ƀiă mơnuih đơi yơh. Đuaĭ yua kơ tơlơi tui ĕp drơi pơdrŏng sah ayŏng adơi ah. Anŭn ai ñu kâo ƀuh rơnŭk ta anai lĕ lu mơnuih arăng tŭ juă hăng tơlơi lŏn ala yơh kâo ƀuh. tơlơi đaŏ hăng lŏn ala. Anŭn ƀiă mơnuih đôč lĕ tơlơi đaŏ, đuaĭ tơlơi đaŏ. Kơñăm mrô sa tơlơi lŏn ala kơ ƀuh. Yua kơ tơlơi kâo thâo kơ kring gơmơi Gia Lai, kring Dak Lak kâo kăn thâo lơi mơ̆n, kring Dak Lak Gia Lai kâo dŏ kâo ƀuh. Lŏn ala ƀu hmâo nŏng ngă ôh. Tơlơi đaŏ či kơ một phần đôč tơlơi đaŏ, Yuan lĕ. Tơlơi đaŏ mơ̆ ñu pơgŏ tơlơi đaŏ anai, nao tơlơi đaŏ adih thâo ih pơkơdơ̆ng kơ ñu. Pơ ñu nao mă hĭ lŏn ih sang ih. Nao mă hĭ hma ih. Hĭ ih thâo hơdip. Pơ tơlơi mơnuih ƀôn sang Đêga tơlơi hơdip mơ̆ng hma. Hơdip mơ̆ng glai. Ih ƀu hmâo hma, ƀu hmâo lŏn ngă. Ƀu hmâo glai ih čong. Hiư̆m pă lĕ, ih thâo mơ̆ ƀuh ƀơ̆ng pla kơtor, pla pơdai ih. Ƀu thâo ôh. Ih rŭng yơh. Yua anŭn anai, nao pơ Yuan, Yuan mă mơ̆ lŏn ala. Tih lŏn ih hơdip Yuan trŭn mơ̆ Hà Nội tih ñu nao mă lŏn ih. Ih pơkơdơ̆ng hăng ñu, ñu lĕ lŏn kơnuk kơna nhà nước, anai yơh. Yua anŭn ta hơdip ta brơi ta hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng, ta hơdip ta brơi hmâo tơlơi pơhiăp, ta hơdip brơi ta thâo pơdah kơ tơlơi anai. Lŏn čar ta pô, kiă kriê ta pô, yua anŭn tơlơi yôm. Anŭn anai grăp mơnit mông yang hrơi ƀlĕ anai mơ̆ng mơđung, brơi ih sa ai sa pran. Kơ tơlơi mthur kơ ană mĕt wa yang dŏ ƀôn sang ta, anih čar tač rơngiao. Brơi thâo nao ur krao, nao mơdah bruă hră ar, kơ tơlơi arăng pĭ pet, čăm piêng. Anai lĕ jing tal klâo laih, tơpul mĕt wa yang dŏ ƀôn sang dŏ rơngiao dih. Gơmơi pô dŏ tơtah lian tơdah mơi pơdih, ăt mơi mơi nao mơ̆ yang dŏ ah. Yua hơget, yua dah mơi khăp mrô sa, mơi tluh khăp kơ sang anŏ gơmơi pô, ană ƀiă gơmơi pô. Mrô dua, yua kơ ană tring kơ plơi pla gơmơi pô, dŏ čŏk hia grăp hrơi mông. Arăng ngă sat, arăng trôm djai. Yua anŭn yơh, mơi mơnam añ ôh kơ tơlơi anai. Anŭn lu mơnuih lĕ nao huĭ kơ djai, nao huĭ kơ kơnap. Tơlơi djai ƀơi ta laih, kơ tơlơi kơnap ta truh ƀơi ta laih. Hơpĭn ta či ngă dơ̆ng. Tơgơ̆n hlơi, hlơi nao ngă pơkă ta. Tơdah ta ƀu nao. Yua anŭn abih bang bruă ta hơdip lŏn ala dih. Ƀu hmâo pô hlơi ôh ƀu ngă lĕ hmâo ƀơ̆ng. Ih ngă mơ̆. Pô phat kơđi mơsĕ mơ̆, ih nao kah arăng thâo. Tơdah ih lĕ Mi ƀuh Prăng thâo. Yua hơget lĕ ñu dŏ krư̆ ta mơ̆ lĕ. Arăng lăng mơ̆ng tah Yuan ih thâo lĕ Yuan ñu lợi dụng ñu plư kơ tam ai tam yơh. Ƀuh thông tin báo chí nước ngoài trŭn hiư̆m pă ñu lĕ, ñu mă nao ƀing tơpul ñu, mơi hơdip hăng Yuan mơak laih. Anŭn ñu lĕ ƀu yơh. Tơlơi hiăp djơ̆ mơ̆ tơlơi hiăp ană ƀôn sang ta. Tơlơi hiăp anŭn lĕ tơlơi hiăp Yuan tơm lĕ laih. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆. Tơlơi đaŏ Việt Nam rơngai laih lu tơlơi đaŏ. Sang jơnum djăp anih djăp plơi sang jơnum ih ƀuh ñu lĕ. Samơ̆ sang jơnum anŭn lĕ ƀu djơ̆ tơlơi ană ƀôn sang ta čang ôh. Sang jơnum ñu ngă lĕ sang jơnum lĕ kơkuh rup trah gơ̆. Sang jơnum ñu kiăng ƀơ̆ng prăk blan, rĭm hrơi tơjuh ih pơyơr prăk. Sa čô 10 prăk, sa čô 2 prăk anŭn hiư̆m pă. Ha blan ƀuh prăk ñu pơyơr ñu ƀơ̆ng. Tơpul ta lĕ ñu ngă sang, anŭn ngă sang kơ prăk, ngă sang sĭ mlĕ, ƀu djơ̆ ngă sang kơ pŭ kơ ih dih ôh. Tơ ñu git gai, tơ ñu wai lăng. Tơ ñu pô hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu kiăng ih đaŏ, ih đaŏ anŭn kah tui hlơi ñu tơjuă. Anŭn yơh dêh. Ih ƀuh yơh. Ih lăng Nguyễn Phú Trọng, ông Tô Lâm ñu đaŏ mơ̆. Phạm Minh Chính, Nguyễn Xuân Phúc ñu đaŏ mơ̆. Ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Samơ̆ mĕt wa ta lĕ anŭn ta tui kơnuk kơna, kơnuk kơna ngă mơak yơh sang jơnum. Kơnuk kơna brơi tự do tôn giáo. Hiư̆m pă tơlơi tự do tôn giáo anŭn, ih ƀuh, ñu brơi ih kơkuh kơ rup trah Hồ Chí Minh. Adoh mbah, adoh bơni Ơi Adai, mơta ih ƀuh kơ rup trah. Rup Hồ Chí Minh anŭn. Yua anŭn yơh, ayŏng adơi ah. Ană ƀôn sang ta, ƀu thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Sang jơnum kơ ñu brơi. Khă dah ñu brơi hơboh plơi mia boh sang jơnum tơ mơ̆. Sang jơnum anŭn ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Sang jơnum anŭn lĕ đaŏ kơ lŏn ala. Yua anŭn ră anai ană ƀôn sang ta ruah mơai kơ tơlơi đaŏ hơnai rŭng yơh. Đa tơlơi đaŏ anai plih tơlơi đaŏ dih, tơlơi đaŏ dih plih tơlơi đaŏ dih. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ thâo plih mơ̆ Ơi Adai dŭm čô. Yua anŭn mơi mơtă ruă ruê kơ miêt đa ayŏng đa adơi plơi pla ta brơi ih sem lăng. Gơ̆ bruă kơ truh mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, yang ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơthưr, grăp hrơi mông ruă ruê, Jrai New Free, kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng, kơ tơlơi rŭng Yuan mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ană ƀôn sang ta sa ai sa pran jua, laih dơ̆ng hăng tơlơi čang rơmang, kơ bruă lŏn ala Yuan anai tlưh anai. Bơni ƀôn sang khăp ing, ih sem lăng.